Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ Москвертӕ саразын. Горӕты администрацийы цӕрӕн эксплуатацион конторӕйы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой арӕзтадон куыстытӕм. Культурон ахастытӕ сфидар ӕмӕ райтынг кӕнын Италийы ирон культурӕ популярон кӕныны фарстыл ӕрдзырдтой пресс-конференцийы. Сӕххӕст йӕ фӕнд, не мбӕстаг ӕвзонг лӕппу куыд цӕттӕ кӕны хъӕды ӕвзалы. Президент Бибылты Анатолий сомдон фӕндзӕм июлы Мӕскуыйы фембӕлдзӕн Мӕскуыйы ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы патриарх Кириллимӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы пресс-службӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ныхас цӕудзӕн Мӕскуыйаг патриархатимӕ ӕмкуысткӕнынад, Цхинвалы Уырыссаг чырыстон аргъуаны арӕзтад, Уӕрӕсейы монон семинартӕ ӕмӕ академиты Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты ахуыр кӕныны фӕдыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Цхинвалы кады аллеяйы ӕнусон артараз уагъд ӕрцыд ацы аз уалдзыгон ӕрсидты ӕфсӕддонты артбахӕрды цытджын церемони. Ӕфсӕддон артбахӕрды хайад райста президент Бибылты Анатолий дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон адӕм кӕддӕриддӕр стыр кад кодтой сӕ хӕстонтӕн ӕмӕ ӕвзонг хӕстонтӕн ныффӕдзӕхста, цӕмӕй цытджынӕй ӕххӕст кӕной сӕ хӕстон артбахӕрд. Алы ныхас дӕр, кӕсы бафарста табон ӕрбисӕгӕй уагътӕрдӕн. Алы ныхас дӕр иу адӕмы тыххӕй, алы ныхас дӕр иу Ирыстоны тыххӕй, ӕмӕ ӕппӕты сӕйрагдӕр исӕви ӕмӕ ома кӕд ӕз мӕ хӕстӕ ӕвзӕр ӕххӕст кӕнон, уӕдмӕ адӕмы фыдӕх уӕд. Адӕмы фыдӕх нӕ, фӕлӕ адӕмы хорзӕх сауысамон дунейы скӕнӕг сӕ кӕнӕд. Ӕввахс рӕстӕджы проблемӕ иуварс ӕрцӕудзӕнис. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы Джиоталаны проспектыл бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ тыхстысты, сӕ агъуыст ӕдзӕллаг уавӕрмӕ кӕй ӕрцыдис, уымӕ гӕсгӕ. Ныр уавӕр фӕивта хорзырдӕм. Агъуыст ивд ӕрцӕудзӕнис ӕнӕхъӕнӕй. Горӕты администрацийы цӕрӕн-эксплуатацион конторӕйы кусджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Горӕты администрацийы цӕрӕн-эксплуатацион куыстуаты кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Джиоты Аланы проспектыл фӕндзайӕхсӕзӕм бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзары агъуыст ивынмӕ. Уый йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ никуы раивтой ӕмӕ къӕвда бонты тагъд бирӕ рӕтты. Хӕдзар ӕмбӕрц цалцӕг кӕныны тыххӕй цӕрджытӕ бахатдзысты горӕты администрацимӕ, фӕлӕ агъуыстӕн цалцӕггӕнӕн нал уыдис, уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтой уый ӕнӕхъӕнӕй раивын. Кровля данного дома протекала во многих местах. Рабочие обеспечены на данном этапе всем необходимым материалом. Финансирование идет без перебоев. Также у нас в планах работы по полной замене кровли по улице Куцоева, 61 и Сталина, 101. Горӕты администрацийы цӕрӕн-эксплуатацион конторӕйы иннӕ бригадӕтӕ кусы нӕузӕххон тӕвӕнгыл. Ам пырх кӕнынц зӕронд артгӕнӕн агъуыст. Куыстытӕ райдыдтой ацӕугӕ къуыри ӕмӕ сты фӕуӕнхъус, уый фӕстӕ та ахӕм куыст кӕндзысты горӕты ӕндӕр рӕтты. Цхинвалы администрацийы нын куыд загътой, афтӕмӕй горӕты ис бирӕ зӕронд артгӕнӕнтӕ ӕмӕ се ппӕт дӕр пырх ӕрцӕудзысты, сӕ бынӕтты та сын сараздзысты сывӕллӕтты хъазӕн фӕзуӕттӕ ӕмӕ сквертӕ. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Куыст цардӕн фӕрӕз. Не мбӕстаг ӕвзонг лӕппу Дзӕгъиаты Вилор йе мгӕрттимӕ ӕрӕвнӕлдта хъӕды ӕвзалы цӕттӕ кӕныны куыстмӕ. Уымӕй дарддӕр ма фӕнд кӕны, цӕмӕй йӕ ссудзай, уый аразын дӕр. Йӕ архайд ын бынаты федта науцхӕссӕг Оттаты Алюна. Хъӕды ӕвзалы цӕттӕ кӕныны фӕнд не мбӕстаг Дзӕгъиаты Вилормӕ ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ сывзӕрд. Хъуыддагой мидӕг ис ӕмӕ йӕм иу рӕстӕджы йӕ хӕлар лӕппу, кӕцы уӕй кӕны, карчы физонӕг бахатыдис, цӕмӕй йӕм фӕкӕса. Уӕд Вилор федта, уый аразгӕ цас ӕвзалы хардз цӕуы, уый. Ӕмӕ йӕм фӕзындис, ам нӕхимӕ бынаты ахӕм ӕвзалы цӕттӕ кӕнын. О, фӕлӕ фӕнд иу у ӕмӕ сыххӕст кӕнын та ӕндӕр хъуыддаг. Уымӕй дӕр нӕма зыдта, уымӕн не рцӕттӕ кӕныны технологи. Фӕлӕ адӕймаджы куы бафӕнда, уӕд цы нӕ сараздзӕнис. Ӕмӕ Дзӕгъиаты лӕппу дӕр ӕрӕвнӕлдта йӕ фӕнд сыххӕст кӕнынмӕ. Рацыдис цасдӕр рӕстӕг, ӕмӕ ныр уый йӕ дыууӕ ӕмбалимӕ цӕттӕ кӕнынц тӕрсы ӕвзалы. Мӕн ахӕм сӕрмагонд боцкъа уӕлдӕфӕн куыд нӕ цӕуа, афтӕ байдзаг кӕнынц сугӕй ӕмӕ ӕмбард кӕнынц. Цалдӕр боны фӕстӕ дзы райсынц мӕн ахӕм хъӕды ӕвзалы. Ӕмӕ мӕн ацы ӕвзонг лӕппутӕ среализаци кӕнынц нӕ республикӕйы территорийыл. Иу тоннӕ хъӕдывзалы сцӕттӕ кӕнынӕн сӕрмагонд боцкъайӕ хъӕуы 9 кубометры хъӕдырмӕг бавӕрын, технологимӕ гӕсгӕ йыл ӕддейӕ ӕнӕмӕнг у арт бандзарын. Мидӕгӕй фӕсудзы тӕрс, ӕддейӕ та хъӕдырмӕджы баззайӕггӕгтӕ. Иумиагӕй сисгӕйӕ иу тонн хъӕдывзалы райсынӕн бахъӕуы дӕс автомашинӕйы суг. Авдост пьесӕвӕнджӕрст. Мидӕгӕй в основном махӕн нӕ сугил хорз кӕнӕм иуыл енджӕрстдӕр, индӕр сталт худӕй сӕ. Так что вообще нӕ буду мӕ иу хъӕдтӕ мораппарам афтӕ дӕр кусӕм. Мӕнӕ ме над худтӕ сысты хъӕдты ӕмбыд мо ответтӕн ӕсфӕнды дӕр нӕ хъӕд сӕхчыстӕм кӕнӕс дӕр куыддӕр ахӕм ахӕм варианттӕ зынӕй. Боныгъӕдмӕ гӕсгӕ цӕмӕй цӕттӕ взалы райсой, уый тыххӕй йӕм ӕндзарын фӕхъӕуы дыууӕ боны. Кӕд мӕгуырау боныгъӕд уа, уӕд та фылдӕр. Иуӕй бӕрц рӕстӕг та фӕкӕны уазал, ӕмӕ уый фӕстӕ балуарынц. Иумиагӕй сисгӕ йе цӕттӕ кӕнынӕн бахъӕуы 10 боны. Дзӕгъиаты Вилор ма фӕнд кӕны хъӕдӕвзалыйӕ дарддӕр, цӕмӕй йӕ ссудзай, уый аразын дӕр. Сӕйраджыдӕр у йӕ саразгӕ продукци уӕй кӕндзӕнис бынаты. Ресторантите куыд аразын чумӕ знавутушна нӕ зӕгъын нӕ, фӕлӕ мах аразӕм 100% экологические. То есть вообще ничи хӕццӕ мӕрдтӕ у сыгъдӕг хъӕд. Иу грамм дӕр ничи хӕццӕ кӕнӕ исты синтетический кӕнӕ нефтяной исты вообще дӕр полностью сыгъдӕг хъӕд нӕхӕдӕг афтӕ аразӕм. Нӕхи магазин ирӕтты Венгерийы больница фарс. Мӕнӕ же магазин специально нӕхи магазин есть. Мы уым кӕнстам, уым кӕнстам суги къонатӕ дӕр есть. Унджинс рожик дӕр, рожик дӕр, джин природный рожик, нӕхӕг сарыстан. Зал дӕр нӕхи зал. Язык дӕр фылдӕр лӕууы. Ашызынгыл на до 20% фылдӕр физонӕг агуысфӕсен байданч. Стейджы хъӕды тӕфдӕр вӕйын байдан. Иннӕ взалы, иннӕ залы кӕсы, иннӕ нӕ кӕсы, уӕласын чардӕм. Уыдоны сугы тӕфджыны вӕйын байдан. Кӕд ӕмӕ ӕнцон куыст нӕу бирӕ фыдӕбоныл ис, уӕддӕр ӕвзонг амалиуӕггӕнӕг Дзӕгъиаты Вилор зӕгъы, райгонд кӕй у йӕ куыстӕй, уымӕн ӕмӕ йын хи къухты тыххӕй арӕзт хъуыддаг хӕссы ӕхцондзинад, разӕнгардӕй кӕны фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр хъуыддӕгтӕ саразынмӕ. Ӕмӕ дарддӕры фӕнд та у йӕ куыстуат рауӕрӕхдӕр кӕнын. Мӕ фӕнды хицауадмӕ бахатын, цӕмӕй гыццыл баххуыс кӕнын. Фӕфейддӕр кӕнӕм. Ныртӕккӕ махсы продукцийӕ уазӕм, ин хӕнчыр тӕлӕгысы поллаги. Ӕндӕр фаг дӕр нӕ кӕнӕ. Финансон хос, хъаджени схӕмӕ, ерен нӕ хӕрбасы сарӕзтам, сӕ фӕрӕзтӕн ӕмдис ӕй сарӕзтам. Хъӕдӕвзалыйӕ Дзӕгъиаты Вилор ифтонг кӕны нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон хӕлцадон уагдӕтты. Амалиуӕггӕнӕг Уалыты Альберт у кафе Винченцойы къухдариуӕггӕнӕг. Уый нын куыд загъта, афтӕмӕй раздӕр ӕвзалы ласта Цӕгат Ирыстонӕй, фӕлӕ куы базыдта, ам нӕхимӕ дӕр самалгӕнӕн ис гъӕдджын ӕвзалыйӕн, уӕд пайда кӕнын райдыдта Дзӕгъиайы фырты продукцийӕ. Ныр мах иуазӕй фылдӕр кусӕм кафе. Физонӕг аразын дӕр байдыдтам, кӕмдӕр иурдӕг аз размӕ мӕ залы физонӕг аразын ӕрхастам зӕджыхтӕй. Уым сӕ уже бафӕлвӕрдтам, кӕмджы в основном ам сывӕй кодтой, уыдон некачественный уыдысты. Настӕй ну, легче куыст кӕны агурын байдас мӕ фолия. Дзӕбӕх качество уыдисӕдӕн Алагиры производство мӕ Дигорайы. Мӕ базыдтон мӕ фолианат дӕр зӕрдӕвӕрдтӕ кӕм байдалосын мӕ уырдыгӕй ластон. Ӕнӕ бынтон сыбыры рӕстӕг иумӕ дӕр нӕм афтӕ базыдтам, что он дорожен чет. Залы. Менә куыст предлагать кодтой, уӕд аргъӕй дӕр асламдӕр у. Мӕ качество та бынтон диссаг. Анголы чисто уыдон фенынч алхаттарӕй фенынч мӕ зӕгъын чайн бӕззы нӕ бӕззы иуӕйтаджы бынтон фӕнык кӕнын чецусвӕй. Мӕ ой куы федтой, уӕд йӕ качество алагиронӕй дӕр хуыздӕр уыдис. Мӕ Дигорайон дӕр. Ӕвсе дыууӕ нымад сӕвынч фаллианӕгӕн Цӕгат Ирыстоны иуыл хуыздӕртӕ. Точно бынӕттон предпринимателӕй махӕн дӕр дӕр у хуыздӕр у бынаты дӕр ӕй сӕмӕнӕй дӕр мӕхи дӕр ӕфтӕсты мӕхи принциптӕ. Силӕгтӕгом нӕхимӕ гӕнӕн ис аразын, уый ам бынӕттонӕй дӕр пайда кӕнын. Кадртӕй дӕр алцӕмӕй. Вилоры продукци ӕрласгӕ ӕвзалыйӕ у бирӕ асламдӕр. Кӕд ӕрласгӕ 3 килограммы аргъ у 150 сомы, уӕд бынӕттоны аргъ та лӕууы 100 сомы. Фылдӕр дзы куы ӕлхӕнай, уӕд та 90 сомы. Уымӕй дарддӕр голджытыл хъӕуӕг информаци фыст уыдзӕнис ирон ӕвзагыл. Оттоты Алена, Харибаты Арнольд, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Цы сын бантыст саразын ӕмӕ сӕ дарддӕры фӕндтӕ? Ацы фарстыл ӕрдзырдтой агентад «Спутник»-ы уазджытӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ италиаг минӕвӕрттӕ. Ныхас цыд ирон культурӕ популярон кӕныны фарстыл дӕр. Банысан ма ӕрцыд нӕ музыкантты цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад дӕр. Уазджытӕн журналисттӕ дӕттой алыгъуызон цымыдисгӕнӕг фарстытӕ. Се хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Ӕхсӕнадӕмон информацион агентад «Спутник»-ы уазджытӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны минӕвар Италияйы Мауро Мурджа, горӕт Пезаройы консерваторийы директор Франческо Матачено ӕмӕ Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон скъолайы ахуыргӕнӕг Гӕбысты Сӕрмӕт. Нӕ республикӕйы минӕварад Италияйы кусы ныр дыууӕ азы ӕмӕ ацы рӕстӕджы уымӕн саразын цы бантыст ӕмӕ сӕ дарддӕры фӕндтыл ӕрдзырдта Мауро Мурджа. Минӕварады программӕты хсӕн ахсджиаг бынат ахсынц культурон проекттӕ. Италия ирон культурӕ популярон кӕнынӕн стыр ӕххуыс кӕны консерваторийы директор Франческо Матачена. Ацӕугӕ дзы уый нӕ республикӕйы Италиямӕ фӕхуыдта музыканттӕ Къӕбысты Сӕрмӕты ӕмӕ Дудайты Константины. Организацигонд ма ӕрцыдысты нӕ оперон зарӕггӕнӕг Амага Готтийы гастрольтӕ дӕр. Ӕппынӕдзухӕй куыст цӕуы, цӕмӕй Италийы фылдӕр адӕм базоной нӕ бӕстӕйы тыххӕй. Горӕт Пезаро консерваторийы директор Франческо Матачена банысан кодта ирон музыкантты цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ курдиат. Anche se per pochissime ore, diciamo 2 giorni. Она бесконечно счастлива, что она познакомилась с такими молодыми, талантливыми музыкантами, как Дудаев Константин и Сармат Кабисов. И она бы хотела, чтобы такие же ребята приезжали каждый год или, может, даже почаще и знакомились с культурой Пезаро, потому что это город Россини, город, где родилась опера. Ну и она надеется, что будет продолжение. Габысты Сӕрмӕт бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгадӕн, Италияйы стажировкӕ рацӕуынӕн ын фадат кӕй уыд, уый тыххӕй. Программа была очень насыщенная. Вот за время нахождения, вот за время нашего нахождения в Пезаро мы очень многое увидели, услышали и узнали. Занимался по специальности у выдающегося профессора, у Паула Винани. Это, на мой взгляд, я вот учусь и колледж закончил, и в институте учился в Нальчике, но такого уровня специалиста я, честно говоря, нигде не увидел. Счастлив, что попал именно вот к такому великому профессору. Журналисттӕ уазджытӕм дӕттой фарстытӕ цымыдисгӕнӕг фарстыты фӕдыл. Мауро Муджа йӕ интервьюйы банысан кодта, зӕгъгӕ Ленингоры район бабӕрӕг кӕныны фӕстӕ уымӕ сывзӕрд ног тӕлмӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр хъуыдытӕ, ӕмӕ уый та у Европӕйы цы хъуыды ис, уымӕ ныхмӕвӕрд. Di grande democrazia, straordinaria democrazia, che l'Europa non conosce. Вся Европа знает, что Россия как бы оккупировала Грузию. На самом деле он вчера своими глазами увидел, что все рестораны, все магазины принадлежат грузинам. И он понял, насколько демократичный народ в Южной Осетии. И по приезду он будет говорить об этом, потому что Европа не знает правды. На самом деле они думают, что все совсем наоборот, что грузин угнетают. А он расскажет правду о том, что грузины там проживают спокойно, и никто их не терроризирует, не унижает, не притесняет. Уазджытӕ радзырдтой Ирыстоны тыххӕй сӕ тӕлмӕнтӕ. Мауро Мурджа махмӕ фыццаг хатт нӕй ӕмӕ банысан кодта, йӕ фӕстаг ӕрцыдӕй фӕстӕмӕ нӕ бӕстӕйы хуыздӕрырдӕм цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон тыххӕй. Журналисттӕ уазджытӕм дӕттой бирӕ фарстытӕ италиӕгты архайд ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады дарддӕры перспективӕты фӕдыл. Гӕззаты Еленӕ Остъаты Зауыры информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дун фӕндзӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй доны хсӕз, ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр изӕрырдӕм чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 9, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6, ӕхсӕвы та 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ив, ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын авд, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмӕл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.